Nanjengoko eMzantsi Afrika kuqatshelwa inyanga yezithuthi zika wonke uninzi lwabasebenzisi bakaLoliwe eRhawutini kwiphondo i-Gauteng bayayincoma lentlobo yesithuthi ukusuka kukhuseleko, ucoceko nokuphucuka komgangatho. Kodwa kunjalo bathi ikhona imiceli-mngeni. Isithethi se-arhente elawula ezohambo ngololiwe i-PRASA u-Andiswa uthi ukhuseleko balwenze luqilima nkquna kwisikhululo esikhulu soololiwe-iPark station kwesi sixeko. Kutshanje isebe lezothutho libhengeze ngokusesikweni oololiwe abenziwe ngokutsha emva kokonakaliswa kwabo neziseko zophuhliso kweli candelo lezothutho. Isithethi sePRASA u-Andiswa uthi ngoku oololiwe babuye befakelwe ubuxhakaxhaka bale mihla yaye nesikhululo apho uninzi lufikela khona sisemgangathweni. Zine-technology, zine-CCTV camera ngaphakathi, zine-air condition, iminyango zi-automated, itreyini ayahamba inyango xa ivuliwe, zikhona security abanyuka besehla begade abantu, sinabo no-security on the platforms. Abasebenzisi bakaloliwe bawuvala umlomo ngendlela efikelela ngayo ngokwasepokothweni le ntlobo yesithuthi. Kunamakhemera, if kunento e-wrong bayenzayo, amakhemera bajongile ukuthi kwenzakalani e-wrong and then sekusafe manje. Bacocekile, bakhuselekile, basemgangathweni, bafakelwe umoya opholileyo, kodwa kunjalo bakhona bagxeki bambi bathi ukhe axinge naye uloliwe. Just kuyitrain mayingastaka yakwazi ukuphusheka njengetaxi bese uyiphusha manje ayiphusheki. Ekhona yasigulisa ngoba ilo moya lo ugisi yabo bekumoya olutshoyo. Abantu abadala banikwa isaphulelo kodwa bakhala ngokungavunyelwa kwamanzi phakathi kololiwe. Basiphuza amaphilisi yabantu amanzi sanisithola amanzi ukuthi siphuze. Tiketi lami is 10 rand from Naledi to Joburg return. Kanti neenkonzo ezazifudula zishumayela ngelixa ololiwe behamba zabhangiswa khona ukuze kucoceke futhi ukhuseleke. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya kwisikhululo sikaloliwe iNew Canada eRhawutini.